Hă, kơ yă hiu. Kơ jăm phun tar. Kơ phun tar kơ anai ƀu ngŏ anai. Đang anai nă, kơ đang anai nă. Đang yang, đang anai, đang ƀơ̆ng anai či. Hello mọi người ơi. Tự nhiên mi này. Ră tar plơi Mun. Dê anai čăk čuih. Ơ, ñu gĕt. Gĕt, ñu plơi. Gĕt. Lơr gĕt lu. Plơi gĕt lu. Mun. Teh mơ̆n. Quay pă anai nă. Hă? Lŭk mơ̆n deh. Yơh dah. Chết. Jĕt čĕng, mơ̆n đing čĕng anai, wơ̆t anai kra nă. Ƀơ̆ng măt tơm anai nă, đing čĕng. Apa? Ƀơ̆ng ah. Mă hăng. Tơ anai. Tơ mă hăng lah, wơ̆t lĕ ba hăng. Mơ̆n mơ̆ tĕ jak dơm anai nă. Quay anai mơ̆n mơ̆ tĕ jak dơm anai. Anai lŭk. Alah. Čih. Kata quay ƀuăn năng tơñ. Quay ƀơi phun mơ̆n. Phun mơ̆n. Mơ̆n ia. Mơ̆n tôk. Đu mơ̆. Phun plơi. Phun get, pơ anai đu wih mơ̆. Phun mơ̆n tôk hmâo, mơ̆n ia hmâo mơ̆ rŏ. Đơ hơr hua mơ̆ thŭn anai. Blang huĭ. Phun mơ̆n ia. Ƀơ̆ng ah pih lŭng. Tôk. Blang, hmâo blang ôh. Tôk čôh klơr pơ dih. Nă, boh mơ̆n đơi. Anai, anai, boh ñu, bĕ. Boh. Boh anai. Boh mơ̆n tôk kơ anai nă. Kŏ anai. Nŭk nŭk. Pơ dih anai nă. Boh kâo quay čĕ mơ̆n anai boh anai. Anai, boh tơp anai. Hai dih boh anai nă. Boh tơp ơi, anai, boh anai. Boh. Boh tơp. Ƀuh mơ̆n, ƀuh mơ̆n ta dah. Anai nă mơ̆n boh tơp anai, anai nô. Mơ̆n anai nă, mơ̆n boh tơp anai nô.